teman-teman. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar, uzun zamandır video atmıyorum. Uzun zamandır neden video çekmediğimi anlatacağım geçmişte. Instagram'da bir soru cevap yaptım, birkaç soru yanıtlayarak. Hadi başlayalım. Burada ben ve eşim. O ada Bayhaki. Hadi lütfen kendini tanıt. Mas, kenal diri. Halo, nama aku Bayhaki Alfarisi. Umurku sekarang 26 tahun. Kita baca pertanyaannya ya Mas ya. Dari Gulsen Nokta Waalaikumsalam. Ezinizle mesleğiniz ne? Mas ada yang tanya pekerjaannya Mas apa? Aku bekerja di perusahaan pest control sebagai service supervisor. Oke. Terus ada yang tanya Fatma Alten Ceylan. YouTube'da kendini tanıma videosu istiyorum. Jadi dia ingin kita pengenalan diri di YouTube. Yapıyoruz. Jadi kami sedang melakukannya. Ya. Merhaba Ulin abla, kaç yaşındasın? Selamünaleyküm, kaç yaşındasınız? Çalışıyor musun Ulin? Ulin ne okudun, mesleğin çalışıyor musun? Tamam peki. Jadi mereka minta aku buat kenalan. Oke. Kendimi tanıtmak istiyorum. Benim adım Ulin Dewi Anggarawati, Ulin Diyebilirsiniz. Ben 29 yaşındayım, evliyim, sudah menikah, ama çocuğum yok, kita belum punya anak. Ya. Indonezyalıyım, Bekasi şehrinde yaşıyorum ve Jakarta'da çalışıyorum. Laboratuvar analiz hizmeti verin bir şirkette pazar elemanı olarak çalışıyorum. Hobilerim var, spor yapmak, yemek yapmak ve dikiş nakış yapmak. Tanıştığımıza memnun oldum. Kusura bakmayın arkadaşlar, uzun zamandır video yüklemedim. Son birkaç aydır hala yeni işime adapte oluyordum. Jakarta'nın trafik sıkışıklığı ve tüm koşuşturmacayla uğraşıyordum. Ama şimdi öğrenmeye vaktim olmasına rağmen hala Türkçe öğrenmeye devam ediyorum. Yavaş yavaş öğrenmeye devam ediyorum. Terus ada pertanyaan lagi Mas, lanjutin dari Nuroter. Eşin ile nasıl tanıştınız? Jadi kayak mereka tuh nanyain gimana sih ketemu sama Mas. Ketemunya. Jadi ada banyak pertanyaan juga dari Ona. 2, 5, 3, 9. Kayak nanyain eşinle nasıl tanıştınız gitu kan. Terus mereka tuh pada penasaran kita ketemunya gimana. Terus ada nih yang nagihan bastumu. Merhaba Ulin, eşin ile nasıl tanıştın? Merak ediyorum. Bir video çekebilirsin belki. Jadi kayak ada yang minta kita buat kenalan di video. Ini kan momen yang tepat ya. Jadi kayak gitu. Tamam arkadaşlar. Eşimle önceki şirketimizde tanıştım. O zamanlar ben araştırma ve geliştirme departmanındaydım ve eşim kalite kontrol departmanındaydı. Eşim önceki şirketimize katıldığında 3 yıl orada çalıştım. Jadi aku udah bilang waktu dulu kan kita ketemu di tempat kerja ya. Iya, betul. Waktu dulu aku di R&D, terus posisinya Mas kan di QC, quality control. Iya. Terus sebelum Mas masuk kan aku udah di sana 3 tahun. Oh iya, cukup lama. Cukup lama. Terus Mas, waktu dulu tuh tahun masuk berapa ya? Aku masuk bulan Oktober 2018. Oh iya. Setelah itu kan kita kenal di situ ya. Ya, di tempat kerja. Januari 2019 tuh ingat banget tuh Mama ngajakin aku buat serius. Iya. Terus Mas kan bilang mau nggak kayak ibarat coba kenalan sama aku gitu kan. Terus mau tapi aku pengen serius gitu kan. So aku bilang oke. Terus bulan Juninya itu Mama kan datang tuh sama keluarga. Iya. Buat ngelamar aku. Nah waktu itu setelah dia ngelamar aku 1 tahun kemudian itu nikah. Kita nikah, iya. Tapi kita sempat LDR kan ya lama. Iya, lama bisa. Ya waktu itu Mas kerja di mana? Waktu itu aku kerja di Jakarta. Jadi jauh ya.
Kamu dikenal, aku di Jakarta. Iya, terus alhamdulillah kita kan lamaran kan Juni ya, terus Iya. nikah Juni 2020, terus sorry, Juni 2019, terus kita nikah Juni 2020. begitu ceritanya. Ya. Terus Mas ini lanjut mau baca pertanyaan Oke. ya. Sampai sini. Dari Fethiye Kaya, sorum yok. Ama Türkiye'nin şehri Elazığ'a gelmeni isterim ilerisini. Amin inşallah. Amin inşallah. Sonra Ayşe, Ulincim, biz de seni çok seviyoruz. Evimizin kızı oldun. Seni maşallah sana. Teşekkür ederim. Sonra Mavi Kelebek nokta. Aleykümselam Ulim Hanım. Indonesia'da mesleğini yapıyor musunuz? Türkiye'ye tekrar gel. İşimle ilgili cevap verdim. Sonra Rukiye 8284, tekrar Türkiye'ye gelecek misiniz? Lütfiye Musa Topuz, İlerleyen yıllarda eşin isterse başka ülkeye taşınır mısın? Bilmiyoruz ama bir ihtimal var. Jadi itu ada yang nanya apakah kita tuh akan pindah ke negara lain di masa depan gitu dengan mama saya gitu. Kalau dari Mas sendiri gimana? Ya kita nggak tahu, tapi mungkin ada kemungkinan kita bisa pindah ke negara lain. Oke. Tapi Mas pengen nggak? Pengen, tapi nggak dengan waktu yang lama. Oke. Jadi ya cuma sebentar. Sepakat. Sonra Adi Tekrukiye, merhaba Ulin, seni Instagram ve YouTube'dan takip ediyorum. Türkiye'ye gelmeyi teşekkür ederim. Sonra Çağrı Batal, İstanbul'a ne zaman geliyorsun Ulin? Ada yang tanya Mas kapan kita mau datang ke Turki? Nggak tahu kapan bisa datang ke Turki, tapi kita sih punya keinginan ya dalam waktu dekat bisa ke Turki, insya Allah. Amin. Sonra Serpil Gungor, nokta. Türkiye'de yaşamak ister miydin ve bunu düşünüyor musun Ulincim? Apakah Anda ingin tinggal di Turki dan apakah Anda memikirkannya? Şimdilik orada yaşamak düşünülemiş ama bir gün bir fırsat çıkarsa olasılığı ıslama. Sonra bir medet huzur. Indonezya'ya gelip görmeyi çok istiyorum. Doğasını ve bitkilerini. Lütfen çiçekleri doğal nokta. Jadi itu bilang saya ingin sekali datang ke Indonesia dan melihat alam dan tumbuhannya. Tolong bunga alam ini potong sih titik-titik itu. Umarım bir gün Indonezya'ya gelebilirsiniz insyaallah. Jadi semoga dia bisa datang ke Indonesia suatu saat nanti. Kita lanjut. Ya. Sonra Petekten soru. Indonesia'da kız isteme nasıl oluyor? Ne tür gelenek ve göreneklere sahipsiniz? Jadi itu ada yang tanya bagaimana kalau bertanya pada seorang gadis di Indonesia, tradisi dan kebiasaan apa yang kita miliki, begitu. Jadi kayak mungkin tuh dia pengen berkenal dengan gadis Indonesia, terus tradisi dan kebiasaan apa sih yang kita miliki, posisinya tuh sebagai orang asing. Orang-orang Indonesia tidak sulit untuk berkenalan, apalagi kita memiliki budaya yang ramah tamah yang harus dimiliki oleh tiap bangsa Indonesia. Saya pikir orang gadis Indonesia juga akan suka berkenalan dengan orang asing ya dari negara lain, karena orang Indonesia suka belajar budaya yang berbeda gitu. Kalau kita punya kenalan teman dari negara lain kan kita akan bisa belajar tentang kebudayaan yang berbeda. Jadi asalkan Anda sopan, Anda juga menghargai kita, tentu nggak akan sulit rasanya untuk berkenalan dengan gadis Indonesia atau orang Indonesia. Mantap. Sonra Ulfet Fermanciden soru. Bize kendi yöresel yemeklerinizden yapıp YouTube atar mısınız? Ada yang tanya
resepnya tuh bisakah Anda memasak masakan lokal sendiri dan mengunggahnya ke YouTube. Kita kan pernah bikin Udah ya. pernah buat. Yaptığım videoda görebilirsiniz. İşte YouTube linki. Sonra Sevgi Garosman'dan soru. Türkiye'den sevgiler. Bulo 0409. Merhaba, Almanya'dan selam. Indonesia'dan selamlar. Yaşadığın yerleri paylaşır mısın video olarak? Ya, jadi bisakah Mas ada yang tanya kita membagikan tempat tinggal kita dan apa ya kayak di video gitu loh. Ya bisa, insya Allah kita akan membuatnya. Insya Allah yapabiliriz. Bir gün video çekeceğiz. Lalu pertanyaan dari Eminari 14. Nerede yaşıyorsunuz? Türkçe konuşuyorsunuz. Jadi yang tanya di mana kita tinggal gitu kan. Kita udah jawab ya. Zaten cevapladık. Şadir Bildan. Eşinizle nasıl tanıştınız? Meslek ve iş durumlarınız nasıl? Ayrıca yemek tarifleri çok ilgi ile izleniyor. Çok teşekkür ederim. Eşimle nasıl tanıştım? Zaten cevapladık. Sonra Ergul Keles'ten soru. Türkiye'de sizi en çok şaşırtan ne oldu? Jadi tuh ada yang tanya tadi hal apa sih yang paling mengejutkan waktu di Turki gitu. Iya. Aslında beni ilk şaşırtan şey değildi. İstanbul havalimanına vardığımda bomboştum. Valla dil Indonesia'dan çok farklı. İnsanlar da farklıydı. Beyaz ve uzun boylular. Bu yüzden oraya geldiğimde ortaokul çocuğu gibi hissettim. Çünkü kısa boylu ve kahverengi tenliydim. Jadi tuh aku cerita, jadi pertama aku kesana tuh kagetnya tuh bahasanya. Jadi tuh kan habis dari Jakarta kan, aku kan waktu dulu kan pakai ini kan langsung gitu kan. Terus sampai di Istanbul kan aku tuh kayak ngerasa ini kayak beda banget gitu kan. Yang pertama dari bahasanya Mas. Ya orang-orang ngomong apa ya? Iya, jadi kayak aku tuh aku seperti kayak ngeblank gitu loh sampai sana. Terus habis itu udah gitu mereka tuh tinggi-tinggi Mas. Aduh. Secara ini kan tinggi-tinggi, terus mereka putih-putih gitu kan. Aduh, aku tuh waktu di sana kayak ngerasa kayak tuh yang SMP ya. Aku terus pendek sendiri, warnanya juga coklat sendiri. Jadi tuh hal pertama yang bikin aku kaget. Karena ketika bener kayak dari bandara sini yang Soekarno Hatta terus sampai sana tuh bener kayak ya beda banget lah dari bahasa sama orang-orangnya gitu kayak sampai sana wah di bandara Istanbul tuh bagus banget sih. Jadi masya Allah kesana. Kan, gitu. Lalu Hasim Kaya Dorten soru. Türkiye'den selamlar, Indonesia'dan çok selamlar. Sonra Hulya Ildemir 07. Bebek düşünüyor musunuz? Sonra Aycan Özgür 142. Canım kaç yaşındasın? Bebek düşünüyor musunuz? Jadi ini Mas, mereka tanya kita ini berpikiran nggak sih kayak punya anak kayak gitu. Pasti ya Mas, kita memikirkannya dan insya Allah kita sedang program hamil. Iya, sedang program hamil. Evet tabii ki düşünüyoruz. Hamile programındayız inşallah. Sonra bir Demet Tuzur'dan soru. Çiçekleri doğal ortamında videoya çeker misin? Orkidelerimi, çiçeklerini ve diğerlerini. Tamam, inşallah video çekeceğim. Sonra Adi Tekruki'den soru. Indonesia'dan başka bir ülkede yaşayacak olsaydınız hangi ülke ve şehrinde yaşamak? Ada yang tanya jika kita tinggal di negara selain Indonesia, negara dan kota mana yang akan kita tinggal di? Kalau ada kesempatan sih kita pengen bisa ke Turki ya untuk tinggal di sana. Seperti itu sih. Tapi ya mungkin untuk sementara waktu. Tapi nggak bukan jadi penduduk ya, tapi untuk jadi turis aja gitu sementara waktu. Terus kita pulang lagi ke Indonesia. Ya entah itu nanti
sekolah lagi atau ya mas ya, Ya. atau mungkin bekerja di sana. Iya, aku pengen sekolah di sana atau bekerja di sana sih. Amin. Selanjutnya pertanyaan dari Rehnu Makilik, video lara cekerken önceden ne konu sajana yazıyormuşsun? Evet tabii ki. Sonra lalu Lerenak'tan soru. Jadi pertanyaan dari ini Lerena, Türkçe konuşmak için hiç destek aldın mı? Sadece kendi çabanla mı öğrendin? Tabii ki ablam ve eniştem her zaman Türkçe öğrenmeye devam etmem için beni destekliyor. Ve eşim de destekliyor. Jadi mereka tanya siapa yang dukung kamu untuk belajar bahasa Turki kayak gitu. Aku bilang Mbak, Mas Enes dan Masnya. Mas. Kayak gitu. Sonra Lütfiye Musa Fokus dan soru. Keşke tekrar Türkiye'ye gelsen ve seninle tanışma şansım olsa. Jadi saya berharap kamu datang ke Turki dan memiliki kesempatan untuk bertemu dengan kamu. Amin, insyaallah. Latte 90'dan soru. Birinci, Indonezya'ya gelirsek mutlaka gitmemiz gereken nerelerdir? Jika dia datang ke Indonesia, tempat mana yang harus mereka tuju? Kamu ada rekomendasi nggak? Banyak tempat ya. Yang terkenal pasti Pulau Bali. Nah, dekat dari Pulau Bali juga ada Pulau Komodo. Nah, ada juga banyak turis ke Bandung atau ke Jogja. Gidebileceğiniz birçok yer var. Örneğin Bali, Ya, Komodo Adası, tadi Bandung ve Yogyakarta. Yogyakarta. İkinci, Türkiye'ye geldiğinde en çok neye şaşırdın? Ben cevapladım. Jadi tadi tanya apa yang paling menakjubkan sampai Turki. Dördüncü, Türkiye'de yaşamayı düşünüyor musun? Jadi ada yang tanya lagi, kepikiran nggak sih buat tinggal di Turki? Şimdilik değil, jadi mungkin untuk sekarang nggak ya. Tapi tadi udah disampaikan sama Mas ya. Sonra fotoğraf Cihadimeden soru. Türkçeyi nereden öğrendiniz? Tamam. İlk öğrendim ablamdan. Ablamın kursuna gittim ve Enes ve İka kitabından öğrendim. Bakın arkadaşlar, bu kitap buruşuk ve notlar dulu. Sampai udah lecek. Sonra birçok topluluktan öğrendim. Bazı hocalarım da Türkiye'de okumuş Indonesialı. Jadi kan kalau Mas kan tahu ya selama ini kan belajar itu kan dari banyak komunitas juga ya, selain sama Mbak kan. Jadi ada beberapa gurunya aku yang dari Turki. Kan pernah ya Mas aku 2 kali. Terus aku juga punya guru yang sekarang dia orang Indonesia tapi pernah belajar di Turki. Lanjut ya Mas. Ya. Ini pertanyaan dari Yusra Esar Dunia. Masya Allah sana bayar Türkçeyi öğrenmişsiniz. Evet. Sonra evleda Rumeli 2007'den soru. Türkçe kursu ücretli mi ve ne kadar sürede bu seviyedesin? Seviye basına kurs ücretleri farklıdır. 150.000'den başlayan bu grup dersleri içindir. Sonra 250.000'den özel ders. Sürekli çalışmadım. Çalışmayı bıraktım. Birkaç ay oldu ve sonra tekrar çalıştım. Başından beri belki neredeyse 1 yıl çalıştım. Tamam. Sonra Emine Kafkas'tan soru. Türkçeyi kısa zamanda nasıl bu kadar hızlı öğrendin? Hayır. Şimdiye kadar hala öğreniyorum. Jadi yang bilang kamu belajarnya itu cepat gitu loh. Enggak, sampai sekarang aja aku masih belajar. Lalu pertanyaan dari Rida Wahyu ini pakai bahasa Indonesia. Rida Wahyu tanya, yang pertama belajar bahasa Turki paling efektif menurut kakak gimana? Ya terus belajar aja sih, rutin kalau bisa gitu kan. Jadi pertama belajar itu alfabet.
belajar baca alfabet, karena kan kalau bahasa Turki itu pelafalannya itu nggak kayak bahasa Inggris. Kalau bahasa Turki itu ini mas, jadi ngomongnya tuh sesuai sama tulisannya. Kalau bahasa Inggris kan enggak, jadi antara tulisan sama pengucapan kan beda ya, seringnya beda kayak gitu. Ini sih terus memperbanyak vocab ya, jadi memperbanyak vocab itu bisa menghafal, kita nonton film atau drama Turki banyak banget, terus lagu-lagu Turki, atau kita ngeliat ini podcast, buat podcast sih, jadi ngeliat kayak pembelajaran dari YouTube kan juga banyak ya, jadi misalkan menghafal vocab itu ada kok dilafazkan juga, ada beberapa situs banyak, nanti Kak Rida Wahyu bisa cari aja. Ya memang harus continue ya, saya juga salah, saya juga nggak continue juga, jadi memang harus pelan-pelan dinikmati gitu. Saya juga masih terus belajar ya Kak, semangat kolegal sih gitu. Lalu pertanyaannya kedua dari Kak Rida Wahyu, motivasi belajar bahasa Turki apa Kak gitu kan. Türkçe öğrenme motivasyonum çünkü iyi Türkçe konuşabilmek istiyorum. Türkiye'de bir ailem var ve Türk halkı için Endonezya hakkında bir video yapmak istiyorum. Kültür, yemek, turistik yerler ve günlük aktivitelerimden. Aleykümselam kardeşim, maşallah Türkçen çok güzel. Çok teşekkür ederim. Tika Tiku, Masya Allah, apa kabar? Baik, alhamdulillah Mbak. Mbak Tika gimana kabarnya? Semoga baik ya Mbak ya. Sorum yok, çok seviliyorsun. Daha sık YouTube videosu gelsin. Love you all, congrats. Teşekkür ederim, thank you. Masya Allah, subhanallah. 100.000 olursun inşallah canım. Amin. Teşekkür ederim. Arkadaşlar, desteğiniz için çok teşekkür ederim. Ve her zaman videoyu ne zaman yükleyeceğimi soruyorsunuz. Bu beni Türkçe öğrenmek için daha da heyecanlandırıyor ve videolar çekip sizlerle paylaşmak için daha da heyecanlandırıyor. Okuyorum. Udah selesai mas. Alhamdulillah. Arkadaşlar, bir sonraki videomuzu bekleyiniz. Sonra görüşürüz. Assalamualaikum. Assalamualaikum.